Yakoze umuntu wanjye aziye. Yo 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 yo. Hodi hodi. Mombebe. Shuu. Ash, umukarango ajama ku murango kweli. Sheri. Sheri. Shabira nagapfuma wewe. Abandi bagiye gukora mbwawe ku murango nuko bw'umuryama wewe umukora nyabaki. Rero kurobona nakuzanye kumuryama ku murango. Nengushe ugomba sindeka kuryama. None kube kuzi aya masaha bimeze gute? Ne bimeze gute akazi vyase nyene niwe agomba cende kagutana ca nishira kwisoko ata kazi fise. Abana bamenyereye itaye amasaha. Aho nyene ningenusa ivumbi. Raha ngenusa. Twende wowe. Nandeke gusa si vumbi ryo mu kinoni. Twende wowe. Twende wowe. Ngiye gusa. N'ubwanwa raho bwacafuye bucafuye. Agucafura none nawe none basi je nja muri doshe ntwaranye n'inkoni. Ndakuzihe jewe. Maze kishani subiza inyuma. Nsomya nanje. Subira indani ntiwirirwa cyane idirisha. Subira indani uce mu muryango. Sheri, urabona ibintu nkorera? Ndagusiga ngaha ngo ngiye ku kazi. Rindira gusa je murambu. Ngenda kurondera akazi ndakabura kubera wewe wishingana kugumana na makongoro ngaha mw'iyi nzu. Noshe ntiyakora resitora. Ni naco gituma je ngiye ku kazi baranyirukana kuba Imana agomba kunyereka ivyo wirirwa urakora. Umve Urabona Sheri imyaka ugize iminsi untera. Urabona Sheri ahubwo se ukoresha umwanya. Mako. Yo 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 yo. Mva ngaha je ngiye ku kazi gutuneka ntunekera wewe ari uca usigara mu rugo rwanje. Oya none jewe no na kimwe je nari inkoze bagabo muvyeyi je na kimwe gwe nari inkoze jewe. Nta na kimwe wari ukoze, wari uteramye mu nzu vyonyene. Jewe nari je nari ndengana uko je ndenganye nk'uku je mbona uruyoga runini ruvise mbere rwari rumeze mbere rwari rumeze nk'uku. None ugomba mbwe yaba ataco wakoze wari uciye mw'idirisha ugomba no kumenera idirisha urondera iki? Jewe nyene numvise induru zamvuga ndiciye mw'idirisha niho hoba sawa. Niho hoba sawa mu muryango wari wahahushije? Oya. Ntiwari wahahushije? Umviriza amakongo ndakubwire kandi ibi bintu wabigize umugenzo siko? Umviriza rero uvuze ngo ntiwari bwahetse, ntiwari bwahetse. Sinabwahetse kwese itaramatara. Ntiwari bwahetse, subirayo rero wiyongere. Ego. Subirayo wiyongere, nutari bwahetse subirayo wiyongere. Ngenda kumaliza. Wewe genda usubireyo wiyongere, je ndindiriye ngane nuvuze ko utari bwahetse. Subirayo mwiyongere, subire. Je gusa ndari gutaha muhira. Utaha muhira kandi utari bwahetse, we subirayo mwiyongere. Bwabundi rya feke. Koresha umwanya, je ndindiriye aha hanze. Ryari iryo. Narakubariye sha. Senga Imana irahinyuza. Mukozi mu ntanga ziri. Mako. Urahejeje kwiyongera? Ego. Umviriza amakuru. Yo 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 yo. Umve mukama. Urahejeje kwiyongera? Nawe urahejeje kunca inyuma. Nase watubwiye. Aho nyene uri umuntu w'umugore nyene umenya ko uri umugore w'umuntu nkakubwira ati nasubira yiyongera nyene ukaca uvyemera kweri Nase watubwiye. Abona n'abagore murubaho ukakwera. None aho nyene hano abagore mwuma gusa. Umuntu akubwiye rero uca ushoka nyene ugaca wemera uvuga ati ubura usaba ikigongo ugaca wemenya ugasubirayo ukinjira mu nzu. Nase wasunikiye. Sawa. None si wewe none wamwemereye? Nije ndamwemereye. Si wowe wavuze ngo dusubireyo? Abagabo murumagutse. Nakubwira ngo sura wiyongere nyene aho nyene ukinjira nyene indani nyene ata n'ubwoba. None si wewe none wadusunikiyeyo? Umviriza rero makongo. Sinirwa ndavuga amajambo menshi. Ari bubobo. Ndazi watanguye irya mbere n'irya kabiri uriyongera ndakubwira ati ntiwiyongere. Ikiriho rero. Ehe gende mujanye. Uriko uravyumva makongoro. Muze mubane neza. Nkuko twari tubanye neza. Ibi bintu nkoreye makongoro nawe bazobigukorera. Jewe nta mugore wawe ntwara, jewe nta mugore wawe ntwara. Jewe urazi ko ari we wavuze ati makongoro gisubira utunganye, je ndahejeje gutunganya, je mbere ngira ndigira. Wewe umviriza, je nakubwiye nyambo uriko urayibona iyi urihenda none uje ujabuka ngaho ari uko unyemere, je nahejeje kuvuga. Remerine. N'ubu nagusubiriyemo, nahejeje kuvuga, genda umutwaye kuko ivyo akora wahejeje urasubira uriyongera. None chéri, umbwiye ngende je canja hehe? Ndakunda wewe. Uragavuta nkunze wa mwakura ugaca kunca inyuma nyene ubibona ngo urankunda. Ukunda ntiwamubonye ntiyiyongeye, ahubwo gende muca nyuma reke kwirwa murantera n'ibindi bibazo ngaha. Jewe gusa ntagume ngaha. Aguma ngaha, umviriza amakongoro, je nyambutanzi namaze guheza kuvuga, genda umutwaye ntasubira mw'iyi nzu kuko wagiye kumwesitarira ayo matara hiyi indani umeje ko atariho narindi ndavuga ati subira wesitare uremera. Rero je makongoro jaha ntasubirirayo kuko arukuraho ko amatara yaka abonye ko yaka. Genda rero nawe wesitarire mu nzu yiwawe, gende kamumvireho iki jambo nababwiye makongoro n'ubu nasubiyemo ivyo unkoreye nawe bazobigukorera. Reka n'uyu mugore wawe nari namubwiye. We nakubwiye reka je sinzi kwesitara amatara, nawe uca uvuga ngo nze ndesitare ngo ndabishobora. Jene mumvireho nimugende je. Gusa namwahe. Gusa je gusa kutaguma ngaho ku mugabo wawe. Nimwogiga mureke kuguma muntera ibindi bintu. Nawe niwoguma ngaho. Kugiye gusa nese uvuye kwesita. We niwasame gusa je uribatsa. Chéri, ukuvuga kwanza ndakubwire neza. Reka harya reka ndatomboje umugabo wawe aciye avuga ngo ndagutware. Reka uratse ukuntu nari ndakwipfuza. Kuriza. Oya. Kwiriza gusa. Bana umviriza rero chéri. Hari urusiripurize nari nakuzaniye reka ntari bwaguhe. Humiriza, humiriza ndakaguhere. Humiriza nyine ndakaguhe. Sawa sawa. Sio ngo umpende. Oya, je no guhenda. Henda bazi. Oh. Ntabwo niwe humiriza gusa, humiriza. Rwanda go surprise. Ugumuku nyene pepe. Ugumuku ari ubobo. Ndakubwira uhumurure. Sawa. Chéri nyabuca. Urugendo rwiza nka otarako. Chéri. Chéri uratiwe. Ari ubobo. Remerine. Baje Gusa niryo nyene. Bafise apeti yo kuraba ku kazi awanyu. Chéri. Owe mana jewe hera abantu b'indarasi. Narakubariye sha nti senga Imana irahinyuza none ntikugaragaje sindabiboneye. Jewe bashinga ntahe ba nyakuri. Bose baransi. Jewe uwo muntu wanje jewe sinovuga ngo ni umusuma mugabo gushurashura ni nomero iyi. Allah Allah Allah.